je khaganang maya kanang lukurok naitong nitong please an bagi kisah help khaite ano subasta kisah ang belai kosto ngi tongo ang hamnan musunga rong ni dara tipuno ang hamnan ninten asa kosto ke tong rong ni tani ang coba sunang please ano kisah help kalai rong ni coba sunang lukurok Norogoro srai ke nukmano khana bukhukjuk Hasina Debborma SLE bemar manjagui bo belaino serious condition o onek lukurokno chubasu sanui tabuk bo lukurokno chubasu sanui tongo hingke je nukmani bukhukjuk Hasina Debborma no lukurok kebo tabuk asuk saktarui kok samani chubamani nugya ngui tongo karon ke tamungui ati ngnani nang abo hai hingkai belai no saya kalayo please abo hai tang jabai di chini tiprasa khagnang rok jokhon sing bukhukjuk Sanjana Debborma no bini cancer bemar ni bagui sing chubasu khlai laikha onek borok chubasu khlai laikha onek rang rwkha onek borok kosto bo khaikha tai aboni yagulo da pohorbai da bishal borok knui bo belai no saitongmani yagulo tiprasa rok ni bisingtui belaino hamkrai manui tongo tabuk hingkai sing bono je chubama haino sing o bukhukjuk Hasina Debborma no bo sing machuba lainai palkhai tangui bono khai sing rang riyangnai tangui bono khai sing khoksa khongnai sing chubaimaya wngnai bini QR code rijak tongo norok screen no a jaga no bini soi QR code no abo bini mungui no a jaga no rang dai rohoi mano sing palkhai jono 10 taka 12 লক্ষ 13 লক্ষ tibrasa 10 টাকা 20 টাকায় 50 টাকায় যে রিমান্তই যতনো जों বনবো মাছুবা লাইনাই जों আবো হাইকে সুবাইয়া নিলারখাই তা তংলাইদি যতনো जों নুকমানি অ জাগাও যতনো নিলারখাই তংলাইও বিনি বাগৈ খরাংতি সানাই কম ন ngui tongo kaisa kwnui thumlaio chanda khaiei kaisa kwnui bara nukya a bukhukjuk Sanjana Debborma ni haike basa laiei borok no lukurok no kok samani nukya tei abo haitang laijadi please norokno ang koimung yapharo karon hingke chini borok ni langma khorokchani langma onek kotor hinui chingma uansukhlainai जों fatar hasteo bo tabuk saka bo saikhnarika fatar hasteo thanani nokni mal mata jotto mani khwnui paibaikha kwrwini bagui phalui yakoi naijagui hada hamno hnui bo hamui manya hamya tabuk baireo thangui bithino hana nango o tipra hasteo tipra o manya hingke baireo thangini hanani hingke bini rang puisa kwrui o rang puisa kwrui himani abo o jagani kokya hingkai जों bono phaidi haba abo haikeno जों palkhai yapri thanchakai palkhai karak khaiei jottono borok jottono langma gwnang hinui जों bono जों chuba laina nangnai abo haike nilarkhai ta tongbaidi jottono jani mantui khoksa khongni hinbo rwlaijadi please hingkai tei kaisa kok tongo जों bono je bukhukjuk Sanjana Debborma no जों jotto palkhai je bini uporo content swnamlaiui dalaimani Facebook YouTube Instagram jotto jagano je social media o dama haikeno जों tabuk bukhukjuk Hasina Debborma ni nobo जों duniyani borok duniyani tiprasa duniyani jotto borok obo nugnani bagui jottono please video swnamui jotto naran dalaidi jottono obo haike nilarkhai ta tongdi hingkaise jotto jagano video thangui sogui chini borokni thani tabukni jugo mobile jottoni thani tongo jottono news coverage naio jatar naio जों abon tui phano जों borokni thangnani hamari mannai hingkai जों khoroksa saimia phano tongano जों a jagao thangui bini video thang sogui hingkai bini mobile thang sogui hingkai bo saimannai nogo thangui saimania phano social media ni torop theke phano video swnamlai dalaidi please bukhukjuk Hasina ni bagui bo norokno ang koimung yapharo jotto tipra sanono tangui bini bagui khai video swnamnai kwrui video danai kwrui abo haitangdi abo hai hingui chaya bobo khoroksa langma gwnang bobo khoroksa borok jotono thangui tongna musungo prithibiro rang puisa simise kwrui borokni jotono somankai rohoya Bhogoban rok keuba bemar manjago keuba kaham kai chai thango keuba nini chabaya nungbaya no ongtongo khoroksa rokno khai belaino kwrui khai rohoro hingke जों kwrui no besi bangui tongo hingke जों bono bini
20,000 jorase tabuk rangkari manya hangkai bo bahai ke biti sawi thangnai sung olang marongno sung olang mano sung ari thangka hangkai sung tai tiklai manya hingkai sung bono bahai ke banchiri thangri narakman sung abono ma chai tolainai jotto palkhe please bono bo chubalai jadi ani koimung ani channel ni hoite jottono no ang koimung yapharo obo haita nilar khaita tongbaidi jottono je jani jani mantui moya logo obo haike no sung khoksa khongnui keu ba 10 taka roknai keu ba 20 taka roknai sung abo haike manui no bono bo sung khoksa khongnui da rima no ni sung ma chai tolainai hingke tei kaisa kok tongo sung o jagao nukmano je tabuk je bemar kotor kotor bwri rok bwri bwsani bisingtui no bisi bemar kotor kotor ongo hingke sung o bemar kotor kotor rok saboni sorio sung bo somoio habui thangni man sung abo sasalabno manya hingke jottoni khetre no obo hai wngnai ani khetre wngya bini khetre wngya hinui kwrui abo saboni khetre bhogoban khiklai rwna abo sai manya hingke sung abono sung je chini tipra hasteo je tongnai lukurok no koimung yapharo sung jottono no obo haike sung ma chubalainai je mantui kono khoksa khongnui hinui kwrui je mantui jani jani mantui sung help ma khlailainai 10 taka wngthun 5 taka wngthun khokni wngthun abo haike sung relaikha hangkai tobo bo kom bes bini je sori no naijakmana hinui ang ani channel ni hoite ani torof theke ang norok no koimung yapharo hingkai ang bisi to kok sana thangya norok srai srai ke nukmankha na bini belai no bemar serious no hinmano bini bwkhnai rogo kogui tonglaikha rog chini borok no nasing tongya chini borok no rog nasing tongya bo somoyo chini borok no rog tlang thang o bemar bwdikhe kolobui tlang thang sung abo saslabno manya hingke sung a je rog no o bemar no kolobya sani kisa kisa wngfru no sung borok no help khlaina nango naina nango bari thangfru hingke sung narakmaya wngthango hingke aboni bagui no kisa kisa bini je tabuk kok sai tongmangkho torok torok himmano norok bini serious condition borok bo tabuk tongo himui bo maya wngtongkha tei kok sana rok se bini langma rok se problem wngui tongo hingke aborok no sung belai no nugui khairokjakha ani mote ani channel ni hoite ang ani bwkhani hoite belai kheno abono sanani bagui baidhota ma phaijaka ani video ni tui hingke jotono ang haike no video no sawi share khainani wngthun hingke abo haike no video dalaina wngthun jotono no ang koimung yapharo o je bemar koto koto amtui manjak tongnai rok no khairokja baidi kisa khairokja baidi khoroksa no khairogui wngya sung jotono no sung ma khairoknai khoroksa no riui wngya sung jotto borok no sung ma chubanai sung bobo borok no jotono nungbo borok no angbo borok no jotono borok hingke jotono thang pithibir o dunia o achai phei jotono kaham hamya nugui tongnai musungo hingke sung haifano bemar kotor manjak hangkai sung o dunia no yakar rima thango aswk swngchar dunia kaham no hingke sung aborok no kasunani bagui sung hamrwinani bagui sung chaitoklai jotto khaganang tipra sarok no ang koimung yapharo norok jottono palkhai video rok danani wngthun tei share khainani wngthun kok sanani wngthun bini bagui help khainani wngthun bini bagui chup khai ta tongni please jottono moyalo nokhorui samung khlailainani wngthun nokhor maya hingkai bini QR code rijak tongo a jaga phano khoksa khongni himba jotono dalai jadi kom nukju tabuk komjor nugo bini bagui khe komjor nuk tongo bobo khoroksa borok no je sung bukhukjak Sanjana Deborma no aswk palkhai thanjakhai salbat koreyakhai bono thanani swkang sung rang khanglaiui sung chubalaimani obo haike no sung bono bo chubanani dagarnani tisai tlangnani wngthun hingke ani kok o jaga no swk jora no wngsihtun borokni video no kisa nainai di ani kok oro no mwthakjaka Diga mahimuan diga. Wadi ka sama himana. Moi pura chawo yang ti muti kolok ma khai chawo yang kai amti rok mu phai ma yang kai horok thubur nga yang khakja chawo bisima purung ang kai adi Belai kosto na sutenya khena hangka nang bai ka thang. amti khena muti khena ma basa ma khiu So sahina kuya nero sok bai jak ngre bo bai malai kha bini joto problem rok
sai khana rekha belakhe dokho nango bo sikli jorao ama haike bemar manjagoi tongkha nokno khong bini ama song babo song tangai sanai ni bagai bono kaham treatment rimai yang tongkha phataro thangli henai sajak bono jibio hangkai borok thangmai yang tonglakheta hingke yakung yo patola ching mane ikun ko muti khaipun singya ho chawo chauna hingke tam tam kostoman ko ya hingka hangkai bo omti rok pura chawo busak suti hain bujak ma hai kai busak suti chawo langma rok kupfungo amti biang phigong ni pura chukti yang ti phigong ki orong ga langma ati tin na chacha kangkam ti khet khebong nobe amti haya suko hanggang kam ti ke mu phai maya amti krak amti ma tum hingke nene agi bokhnai rok kaham tongmai matana kok baikha an ni bokhnai kun fan kori kitab जों बरकनि उपरो हेल्प खायै कन्टेन्ट सनामै कक सानानि जों फाननांगिया फाननांगियानो पर्यन्तसे कायसा भिडिअ दालाया सोनामलाया कायसानि उपरो हेल्पनि उपरो कक साया बिनि नांथानि खाय साया नांगियाव खाय जत बरकनो बुरुं खाय डायलग लायसिनाय अमुक लायसिनाय अ नांथानि अपति जागाव जत बरकनो कक सालायनानि इंदि कारण हेंखाय भिडिअ सोनामै दानानि इंदि कारण हेंखाय जों अपति बरकनो जों हेल्प खाया हेंखाय दुनिया ताय हेल्प खाया करिखा जों बरकनि बिसिंतै जों अबनसिनि साथाय गलायो जों तामो जों कायसा बरकनो जों भिडिअ सोनामै कक सानानि आबो जों फानदानांबा जों फाननांगिया तबो फानोसे बरक मनुष्यरक बुजिलाया कक सालाया नायदि जों बरकनि बरक कायसानि अरखाय कायसानखाय डाउन खेग्लायतनिगो कायसानखाय तिसायतनिगो जत बरकनो जों नायनायनि इंथुन आबहागि जों मा सायतलायनाय कारण हेंखाय बबो मनुष्यनो जत बरकनो बरक हेंखाय आबो हायकेनो जों कायसानखाय जों जत बरकनो जों समान करि इमाया फानो तबो खकचा खंनै किजाय मिसा फानो हेल्प मानथुन आनि मते हेंखाय प्लिज भिडिअ सोनामलायदि जतनो बिनि उपरो कक सावै शेयार खालायलायदि ताय खकचा खंनै रां जुबालायदि आनि कक आसुकनो अंसितुन ai gobang ma tong manchi nowai belakhe khai roka bono tam sasinai hingke nang lokorokno tam sanamusong sobamung sanadamusong koya kosong khateli no amti ke mamang busak chukti lilak ni hapung dili mang no chai bu maya nang bu maya akan no ko mang ma baba bukti nanya tang nai kha nok ni je tong mani tong turi chutto musung ni phali ja ro phali nai ke phone se jing phatar ha se thana phone se thang maya norokno jibio phataro thangle hene samano rang pusa kring bagai thanglai mai abasilena ga sele hene to saiman kha rang kring bagai o rang mungsa kring bagai sinarok thangmalaya hedana abono je khagrang maya kana lukurok nai to mai rok ni to mangi please an bagi kisa help khaite ano subasta kisa ang belai kostong bi tongo ang hamnan mu chungka dong ni dara tipuno ang hamnan ning asa kosto ke tong dong ni tani ang chuba sunang please ano kisa help kalai dong ni chuba sunang lukurok kostong kok sanan bo every lang ma phayang ni thang habono masuba lainai khata thidi ko yanang sangni ni logi tongo sang je mansak tam khlaiman ni bagai sang sai tok lainai sang wan suk laijak no ni bagai bhaike hamriman sang ma basa lainai palkhai sang koya sanjana soba ma hai ang jo tono no koinai sini tipra sarok no phaidi koya ni bagai bo sang soba lainai tangai soba ya tongnai ba sang tabuk jo to kha nangjak jo to kha sijak sini dofani bagai sini jatini bagai sang soba lainai abono nang khata thidi tei boni se serious hamai thango nang naina ke kono singya ko abono sakango chini khomjar no singtlang hamrai to bukha bo hangkani se pan se las ngai tabuk nang kha abono naikhe kono singya ko hingke hamnai abono khata thidi kha kra khai tongbe voltas ta wan sodo ni sak no hamnai doctor naikhe hamnai tang hamya tongnai ngai surinai sangni bagai jai mansa kai toni thani ya pharai bo sang surinai tei jotono no koinai bini bagai surinan bagai hingke bini nini bumo hasina debbarmana nini busak umorong kha boyas 28
Oke nang to B complete khlai paijak graduation khlai mani lo bo B.Ed bo complete khlai paijak oke nang nogo asugui tongmani ta ha deba oke nini ma babu bo samung khlai no salai na bole samung khlaino so samung khlai salai ja nang da bo sa khoroksa tei ke bo to ani baisong tongbo thangai chela masa kusu tong selama sa kusu tongna oke belai hambai bini GP number rok subana mo songkhai ang rei nai video screen rok suba jabai dita ya patola bo butulong gitong belai kostong tong hatabo roko jatong mana karo dasuk tong mana để hai mươi ngàn đó mà nhưng có không thì mình cái này bỏ lúc phải cái gì đó mà cái tao đọc tôi nó cái nó bỏ tiền mày được ra cái mày sẽ được cái gì rồi mày sẽ mấy nhà ăn được cái gì rồi ông có được bao nhiêu của nó ăn đã anh kia thì mình đã phải lấy anh cái gì nó anh muốn nó cái cảm là nó ông muốn hai cái anh sẽ đi bắt bài bù lúc này nó được số nó anh tiền lắm rồi qua một phát hiện từng một quầy phát hiện từng tiền lắm rồi bé cái chắc gì là thông qua anh mà sao nó làm gì mà nó doctor sao cái đi mà sao nó phát ra